Nir malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Lɛr ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ lɛr dan ca lat ɛ jiecin Bor, White Army, rɛy wec kä Nasir County. Ɛ jɛn dan bä go̱r ni wä bä nyuak yɛ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ. Jiecin Bor cikɛ lat mi di̱i̱t lat in walɛ rɛy wec kä Nasir. Kɛ cäŋ kä 4 kä pay 3 ruɔ̱n 2025. Jiecin Bor ɛ kɛn nɛy tin kɔn tin cual kɛn wä kɛ gaat wec Nuɛr kɛ ko̱r ci kɛn ɛ tɛr. Ɛ ko̱r mi bumbum. Cäŋ ni mɛn tëëkɛ nɛy ti ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn thi̱n rɛy ko̱r mɔ. Ci lɔc na tɛth kɛ mi naan ci kɛn ɛ la̱t. Ci kɛn gua̱n tɛr mi ci te rɛy wec kɛ run 11 ci kɛn ɛ joc. Kum SSPDF, South Sudan People Defense Force, tëë ca no̱o̱ŋ ni wal ti na̱k kɛ Nuääri rɛy wec kä Nasir. Ni kɛ ruɔ̱n 2014. Gua̱a̱th ɛ cikɛ bi rɛy wec kä Nasir bikɛ na bi näk thi̱n. Mëë ca Nuäär ti ŋuan ca yiëëkiɛn ca kɛ bath kɛ ruɔ̱n 2013 cu kɛn cu yieth rɛy wec kä Nasir. Cu kɛn nɛy ti ŋuan i̱ kɛn kɛ näk. Ɛn lɛr dan ku kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ta̱a̱ dan ɛn ca kɛ joc kɛ jɛ rɛy wec kä Nasir ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 4 kä pay 3 ruɔ̱n 2025. Mi nyothɛ gua̱a̱n ɣöö ci jiecin Bor cɛ la̱t mi di̱t ni jɛn cɛ jɛ la̱t rɛy ro̱l Nuääri kɛɛliw. Kä mi dan ci kɛn ɛ la̱t rɛy wec kä Nasir. Report ɛ kualɛ nuŋ yɛ mɛ, ɛ mi dan ci kɛn ɛ la̱t ɛn jiecin Bor. Kɛ ta̱a̱ dan in ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ta̱a̱ dan cikɛ rɔ̱diɛn ka̱p buɔ̱m kɛ jɛ. Kɛ ŋäc kɛn ɛn ɣöö ko̱r tɛɛr kɛnɛ. Tɛɛr kɛnɛ lo̱k gaŋ kɛn wec Nuäär. Ci raan ɛ tɛɛr kɛ ɣöö jɛn tëëk ɛm bɛ jek thi̱n. Tɛɛr ɛ jɛ kɛ ɣöö ba Nuäär ba kɛ kɛk. Kiɛ bi gaatkiɛn bikɛ cieŋ ɛ gua̱a̱. Nɔmɔ ɛ mi ci kɛn ɛ ba̱ny piny. Ɛ jɛn lɛ dan ɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bä nyuak ɛ yɛ kɛɛl. Min dan ci tuɔɔk rɛy wec kä Nasir. Jiecin Bor rɛy wec kä Nasir cikɛ la̱t mi di̱t ci kɛn ɛ la̱t. Ci kɛn ji̱ tɛ̈r Nuääri ti ca Nuääri näk kɛ kɔr gua̱th mi bäär ci kɛn kɛ joc. Ci kɛn kɛ riaw kä dɔr. Ji̱ tɛ̈r tɔ̱ ti kɛn rɛy wec kä Nasir kä wi̱i̱ ya̱r adiw kɛ run diaal. Wi̱i̱ ya̱r adiw ci kɛn tet kɛn däkni. Ci kɛn tet puɔl ti di̱t. Cäŋɛ ja̱l ca jɛ jäl kɛ run 11. Ci kɛn Nasir ci kɛn jakä ba dhɔriɛn. Ci jiecin Bor cɛ rɔɔdɛ sacrifice. Kɛ jɛ ruɔ̱n walɛ kä ruɔ̱n 2025. Kɛ ko̱r mi ci tuɔɔk kɛ cäŋ kä 3 kä pay 3. Kɛ cäŋ kä 4 kä pay 3 ruɔ̱n 2025. Cua jiec ɛn la jiec Kiir Mayardit ja̱a̱ŋ tin kɔn tin te rɛy wec kä Nasir cua kɛ joc. Ci gaat Nuääri buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn rɛy ko̱r mɔ. Jiɛth lɔc naath kä tɛth lɔc naath kä mi naan ci kɛn ɛ la̱t. Nikɛ gua̱a̱th yɛ dan ɛ wä kɛn ɛn ɣöö bikɛ wec kiɛ lar kɛn ɣöö bikɛ wec bi kɛn ɛ gaŋ. Ci kɛ diɛn yac rɛy ruacnikiɛn ɛ gua̱a̱. Ci kɛ lat ɛn ɣöö ɛn ko̱r ɛmɛ ɛ cäŋ bä kɔ näk, cäŋ bakɛ li̱w. Nyothɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö bakɛ li̱w kɛ ɣöö bi gaatkɔ, manikɔ, gua̱nikɔ, guɔ̱ɔ̱rkɔ, dämanikɔ bi wecda bɛ cieŋ kɛ mal. Ci kɛn ruany rɔ̱ kɛn kɛ lat ti canɛ nɛn kɔn diaal kä social media. Rɛy ko̱r ɛmɔ mi tuɔɔk kä Nasir ɛn walɛ ɛ victory mi di̱i̱t kä jiecin Bor kiɛ kä Nuäär diaal rɛy wec kä South Sudan. Ɛn ko̱r ci tuɔɔk rɛy wec kä Nasir gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn ca lat ɛ kɛn. Ɛ kɛn inɛ ci nɛ jiec duŋ SSPDF ci nɛ go̱r rɛy wec kä Nasir ɛ nyɔk. Ci nɛ kum Kiir Mayardit ci nɛ go̱r rɛy wec kä Nasir ɛ nyɔk. Run da̱ŋ 11, run da̱ŋ 11 nikɛ ruɔ̱n 2014. Ci jiec ɛmɛ cɛ te rɛy wec kä Nasir, terrorizing the civilian of Nuer people in Nasir. Ci kɛn lat run ɛmɛ, enough is enough. Kumɛ mi ci nɛ liŋ nyuɔth jɛ gɔaa ɛn ɣöö ci kumɛ da kiɛ cɛ diɛɛr kɛ nɛy. Ci jiec Bor cɛ rɔ yac ɛn ɣöö bi kɛn ko̱r mɛ bi kɛn ɛ tɛr. Amäni mi cikɛ thuk kɛn diaal. Nɛmɛ ɛ jɛn jɔwdan ci kɛn ɛ lat. Ŋa̱cnɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö jiec in Bor ca ji̱ bök kɛ helicopter riɛth nhiali rɛy wec kä Nasir kä cuɛ ŋot bä nyɛn ɛ jɛ kä. Cu kɛ rɔ̱diɛn bum kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛn ɣöö ko̱r in tɛɛr kɛnɛ ko̱r mi la duŋ Nuääri kiɛ duŋ gankiɛn. Kɛn lɔcdiɛn kɛnɛ ka jɔk rɛy ko̱r ɛmɔ. Ci kɛ ruac ɛmɛ lat ɛn ɣöö kɔn cuŋ nɛy kɛɛl kɛ nɛy kɔn ti la ji̱ wecda gaŋ nɛy ni wec. Wec mɛ wec gua̱ndɔɔŋni kɔ kɛ kui̱c ɛmɔ bi nɛy yi̱ gaŋ. Ba ɛn min mɛ dee nɛy gaŋ kɛ jɛ bi nɛy yi̱ gaŋ. Ci kɛ ruac ɛmɔ ci kɛn ɛ kuɛn ɛn jiec ɛ Bor. Nɛy tëë kɔn tëë cikɛ bök kɛ riɛth nhiali, ci riɛth nhiali in cɛ wä pɛn rɛy wec kä Baliet. Riɛth nhiali ci bök rɛy wec kä Nasir. Ɛnɔ mi cɛ wee a jälɛ kɛ decni. Cu riɛth nhiali ɛn ɛmɔ cu wä pɛn. A jɛn luny a jɔk bɛ ben bök kiɛ no̱o̱ŋ ɛ decni. Cu riɛth nhiali ɛmɔ cu yak kä cuɛ li̱w. Riɛth nhiali ɛmɔ gɛɛr ɛ ja̱a̱ŋ. Wa ti Russian kɛl tëë rɛydɛ mi la pilot. Ɛnɔ kɛn i̱ ti kɔn tin ca ŋi̱eec rɛy wec kä South Sudan. Kɛ kɛn helicopter ti̱ti̱ kiɛ gunship ni. Nyoth jɛ gua̱a̱n ɣöö kɛn kuakä train kiɛ ŋi̱eec kɛ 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 ɣöö bi kɛn Nuääri bi kɛn kɛ wipe out kiɛ bi kɛn Nuääri bi kɛn kɛ näk thil ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö riɛth nhial cɛ kulɛ bo̱k ni kädi cɛ bo̱k kä diɔ̱ɔ̱k. Riɛth nhial cia bo̱k ɛ thia̱k la bo̱k ɛ nan kɛ ɣöö dual kɛn kɛ jiec in Bor. Kɛ ɣöö jiec in Bor cik run rial kä bo̱k kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛn ɣöö ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö nyieny ni kɛn kɛ nɛy ti ji̱ tɛ̈riɛn. Ɛ ti ci diɛɛr kɛ tëkdiɛn. Ɛ mi cikɛ chance ci kɛn ɛ jek ɛn ɣöö dee kɛn wayɛ mɛ kɛɛliw dee kɛn ɛ näk dee kɛn ɛ yi̱k näk ci ri mëë ci kɛn ɛ la̱t ni kɛ 2013 rɛy wec kä Juba. Kɛn jiec ɛ Bor kɛn ɛ ka jɔk ci kɛn ko̱r mɔ ci kɛn ɛ tɛɛr kɛ lɔc kɛl. Ci kɛn jiec ɛn daan la jiec Kiir Mayardit, SSPDF, ci kɛn ɛ joc rɛy wec kä Nasir ɛn tämɛ. La Nasir mi ruac kɔnɛ tëë piny jiec ɛn Bor. Nɛmɛ mɛn dɔ̱diɛn dɛr wä kä nɛy tin kɔn tin ci ŋuɛ̈ni Nuäär ti̱ti̱ cikɛ tɛth niɛn tenikiɛn. Kiɛ ta̱a̱ da̱a̱n ci riɛk cɛ rɔ la̱a̱t kɛ jɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn ci yiey nɛɛni kɔn cikɛ tɛth niɛn. Kɛ lia̱a̱ da̱a̱n ci tuɔɔk kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ɛ jɛth luaac kä kɛ kɔrɛ ɛ tɛth luaac bä. Banɛ kɛ tim kɛ buɔ̱mdiɛn kɛn kɛ hero. Kɛ Nuer heroes. Kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ti ba tim kɛ lät ti gɔw tin kɔn i̱ kɛn kɛ lät. Kɛ ɣöö cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuäärɛ. Ni kɛ run diaal tëë kɔn tëë cikɛ buɔ̱m kɛ jɛ ɛn ɣöö bi kɛn wec Nuäär bi kɛn ɛ gaŋ cu mɛn ɛ tämɛ. Cɛ nyuɔth ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛmɛ ɛ gua̱a̱rdiɛn kɛ ruacdan ci kɛn ɛ la̱t. Jiec in Bor kɛn ci kɛn bi ka jɔk rɛy mi daan lät kɛn bi kɛn wec Nuäär bi kɛn ɛ yi̱k gaŋ ɛmɛn thuɔ̱kdiɛn diaal. Ko̱r ci tuɔɔk rɛy wec kä Nasir. Ca jiec Bor ca jɛ woc, ca jɛ woc rɛy wec, ca jiec in la SSPDF ca jɛ juɔc rɛy wec. Dee Kiir Mayardit ca jɛ juɔc rɛy wec, thilɛ mi cɔali SSPDF ɛn tämɛ rɛy wec kä Nasir. Jɛn da̱a̱n go̱rɛ dee nyuak a yɛ kɛɛl. Yi gan mani kɔn, dämani kɔn tin ci tɛth niɛn ɛn walɛ kä lɔ̱ŋ kɛ mal. Ci lia̱a̱diɛn cɛ bia baŋ rɛy do̱r Nuääri. Kɛ yɛn heroes ni rɛy Nuääri. Cia lan mi di̱i̱t lo̱ŋ cia jɛ la̱t ba I remember kɛ kɛn cieŋ kun in gɔw tɔ̱tɔ̱ ti cia la̱t rɛy Nuääri. Li̱w yɛn kɛ kui̱ do̱r. Ni mɛ jɛn da̱a̱n in go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl. Jiec in Bor cɛ rɔ bi pal piny. Cɛ wec Nuäär cɛ jɛ bi guic jɛn ɣöö ba jɛ yär. Bi kɛn duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛn Nuääri kɛn gaŋ kɛ jɛ bi kɛn a go̱o̱r ni ciaŋ. Nasir wec kɛl mi bumbum mi ka̱n mi kɛp ni wal. Ci kɛn kɛ juɔc raar ɛmɛni ni ti kɔn tin la jalamni. Ci kɛn kɛ juɔc raar ɛmɛni kawayni. Ci gua̱th mi dee bin tet kä ja̱a̱ni kɛ jɛn tämɛ. Cɔl nɛ yiëk yɛn ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö yɛn cia diɛɛr kɛ tiŋ Nuääri min bath. Thil ram mi dee däman dee jɛ yuan mac. Dee ŋuɛ̈ni ɣöö dee mac dee lath piny. Duundɛ ɣöö ci jɛn dan car yɛn ɛ. Nɛmɛ jɛn dan go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl kɛ ta̱a̱ dan in ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk jɛ rɛy wec kä Nasir bia te mal.